card agus fáilte seach tí Seisiún le libh. Is Seisiún le libh be tí ar trá as be man tíú seach a Seisiún salúpa. Tína cinnta go na mátain ar fád chun rútaí sósca de chud gúlaí, sínta amach agus réití le gníomhar bit. Nis, chunig í súil géir ar a bhí seán go bheith mu bain le gceart agus isteach líon go dtí gníomh híon, amach híon agus go neir líomh mar sin.